Við höldum áfram með föstudags þáttinn og nú ætlum við að vinda okkur yfir í Skagafjörð því að núna á sunnudaginn 25. apríl hefst sæluvika í Skagafjörði sem stendur til 1. maí og hingað til mín eru þær komnar Sólborg Una Pálsdóttir og Heba Guðmundsdóttir. Verið hjartanlega velkomnar báðar tvær. Takk fyrir. Þetta fer fram með dáltið öðru sniði eða svona blönduðu sniði kannski. Þetta fer fram bæði í raunheimum og rafrænt, ekki satt? Já. Jú, það passar. Við ákváðum að vera ekki að fella niður sæluvika í ár. Við þurftum að frestin í fyrra og reyndum að hafa hann svo síðastliðið haust aftur en hérna þurftum svo aftur að bara aflýsa henni. Þannig að í ár ákváðum að fara pínu út fyrir boxið og hérna hafa þetta sem sagt sambland af rafrænum viðburðum og viðburðum sem að munu þá rúmast innan gildandi samkomu takmarkana. Já, já, einmitt. Það lítur að vera í ansi mörg horn að líta við skipulagningunum, sérstaklega sko í þessu árferði sem núna. Er það ekki? Jú, sannlega, en það nú Heba sem hefur staðið mest að skipulagningunum. Já. Þetta hún segir frá því. Já, það svo satt ekki bara ég sem að því, það hérna starfsbróðar með Sigfús Óla Guðmundsson, við erum hérna vinnum ötulega þessu núna að reyna að búa til myndarlega dagskrá. Venjulega sæluvika alltaf stútfull af fjölbreyttum, skemmtilegum viðburðum eins og leikritum, danssýningum, kvikmyndasýningum, dansleikjum, myndlistasýningum. Og hérna, það verður ýmislegt að þessu verður í boði núna í raunheimum. Mm-hmm. Það verður til dæmis sýning í hérna Safnahúsinu, feikir 40 ára. Þar verður farið yfir sögu Héraðsmiðilsins feikir sem þau fagna 40 ára afmæli núna í ár. Já. Og svo verður Sólon, myndlistafélag, þau verður með sína sýningu á sínum stað. En Sólon er hérna félag myndlistafólks í Skagafjörðinu ágrenni og þau verður með sýningu í Gúttu og er þetta í 12. skiptið sem að þau verður með sýningu á Sæluviku. Nú svo ætlum við bara að vera með stútfulla dagskrá á heimasíðin okkar. Hún í bíkja núna og fyrir loftum helgina, sæluvika.is. Þar verður hægt að nálgast alla rafræna viðburði. Margt enn að fæðast. Já. Og hérna bara eins og það er svo skemmtilegt frá því að segja sko í hérna í sum rafræna heimi það er ekki alltaf mikinn fyrirvara. Nei. Og þannig að þeir sem að sitja heim í stofu núna og sjá þetta og getu hugsa sér að kíkja rafrænt í Skagafjörðin þurfa bara að fylgjast vel með inn á sæluvika.is. Já, endilega brottfluttir skagafjörðingar, það verður fullt af efni. Eins og til dæmis leikfélag Sögukróks, þau eru yfirleitt alltaf með sýningar á Sæluviku en hérna leiksýningin er ekki alveg tilbúin núna. Þau eru á fulla æfa, tafðist náttúrulega út af COVID. En hérna við ætlum samt að sýna leikrit á dag. Já. Rafrænt. Það að nóg að taka. Við ætlum að sýna til dæmis fyllt einmitt í flutningi leikfélag Sögukróks. Já. Við ætlum að sýna tvö leikrit í flutningi nemendafélags Fjölbrautaskóla Norðurlands vestra. Já. Bæði Fútlús og Mamma Mía. Svo ætlum við að sýna Frozen í flutningi 10. bekkjar Árskóla á Sögukróki. Og svo verða fullt af svona sýningum hjá yngri bekkjum grunnskólana í Skagafirði. Þannig að það verður nóga sýningum. Þetta er aldeilis dagskrá. Er þetta alltaf svona í Skagafirðinum? Bara nóg að vera? Já, sko vil í sæluvikunni sérstaklega. Og hérna, það er náttúrulega, þetta er löng hefð fyrir sæluvikunni. Já. Sumir segja að það hafi byrjað alveg 1874 eða ekki. Jú, passar. Og hérna á Reynistað, svo fylgdi þetta sýslunefndafundum. Og þá voru þetta yfirleitt á haustin, en núna er þetta á vorin. Já. En þá kviknar lífið og allir í stuði, eða ekki. Jú. Og eins og við í Safnahúsinu, við höfum yfirleitt verið með myndlistasýningar og einhverja viðburði. En núna urðum við aðeins, eins og hún segir, hugsa út fyrir boxið. Mm-hmm. Og í samvinnu við feikið þá förum við í að kynna sögu blaðsins. Já. Og við erum að gera það í mitt bæði rafrænt. Við erum með hlaðvörp, við tökum viðtöl við ritstjórnana. Við erum svo heppin að vera með eina fjölmiðla konu, Kristínu Sigurós Einarsdóttur, inn að borsa hjá okkur. Og hún tók viðtal við fyrrum ritstjóra og stofnfélaga. Og síðan erum við með, ætlum við að opna ljósmyndasafn
frá feiki sem við fengum. Og svo ætlum við, erum við með svona spjöld inn í safnahúsinu fyrir þá sem ekki eru jafnnetvæddir og en samt með tengingu í allt hitt. Já. Og kannski þetta bara komið til að vera, kannski vinnum við bara hér eftir svona svolítið og bara á svona víðum grunni að reyna að ná til flestra. Svo hérna fengum við það verkefni að kynna söfnin, þá neitt það sem Heb og Sigfús fengu okkur það verkefni. Já, við höfum sem sagt biðlað til safna og sýninga í Skagafirði að koma með svona innslög. Þar sem þau geta kynnt sína starfsemi, annarkvort tekið það upp sjálf og verið með einhver svona live viðburð. Eða þá, og svo ætlum við líka að nota innslög sem til eru nú þegar, það til fullta efni til dæmis frá N4 sem að, skemmtilega efni sem að hefur verið að sýna frá söfnunum okkar og sýningunum okkar og við ætlum að sjálfsögðu að vekja athygli á þessu efni og á sæluviku.is. Já, frábært. Já. Þannig að það verður eitthvað í boði fyrir alla. Já. Engin, og þessu líkur, hefst núna á sunnudaginn 25. apríl og líkur 1. maí. 1. maí. Sem er laugardagurinn. Já, akkurat þann dag verður einmitt hérna fyrir fram verðlunaðandi fyrir vísnakeppnina og samfélagsverðlun Skagafjarðar. Þau verða veitt núna í 7. sinn. Og hérna, já, verða á sínu stað. Já, það verður svona hátíðarbragur yfir loka deginum. Já. Frábær, þetta er ótrúlega spennandi dagskrá og ég, eins og ég segi, við hvetjum þetta bara alla bæði sem eiga heiman gengt og langar til þess að taka bíltúr í Skagafjörðin eða kíkja á Sæluviku til þess að gera það og þeir sem eiga ekki heiman gengt, þeir bara fara inn á sæluvika.is og fylgjast með dagskránu og taka þátt þar. Akkurat. Það er ekki flókið, bara kærar þakki fyrir að koma í þáttinn og segja ykkur frá þessu og gangi ykkur vel. Já, takk fyrir.